nada. Se oyó como una lluvia. Más pausado. Buenos días a todos los amables televidentes que nos siguen aquí en El Despertador, que se inicia a través de Color Visión y los medios informativos del grupo SIN. Siempre nos gusta que nos pongan ahí un retorno, una fanfarria para uno darse cuenta de que está arrancando el programa, porque si no, no nos enteramos. Así es la cosa. Yo soy Esteban Delgado y aquí a mi lado está Yolanda Martínez. Saludos. Al lado, pero un poco lejos. Sí, como, ¿verdad? Sí. Equidistante. Equidistante, sí. Mira, hoy es lunes, estamos en febrero, matamos enero ya definitivamente. Está medio lluvioso, salgan con tiempo, que la calle está un poco complicada. Y hay muchísimos cambios, Esteban. Nosotros ayer nos entretuvimos leyendo. Sí, el gobierno, el presidente Luis Abinader remenió la mata. Vamos a hablar de eso un poco más adelante. Y también vamos a tener algún tipo de reporte desde la oficina, ahora de la ONAMED, que ahora se llama, ¿cómo se llama? No es ONAMED ahora. Oficina Nacional de... ahora es Instituto, Instituto Indomed, Nacional, sí. Indomed, Instituto Dominicano de Meteorología. Sí, porque ha estado lloviendo durante el fin de semana, hoy también ha llovido. Pero inicialmente nos vamos a nuestro primer boletín con Ana Paula González, que la tenemos aquí en vivo y en el estudio. Saludos, Ana Paula. Muy buenos días, Esteban, Yolanda, y feliz inicio de semana para todos los que sintonizan El Despertador. Iniciamos de inmediato con las principales noticias en este fin de semana. El presidente Luis Abinader anunció el domingo importantes cambios en su gabinete. El ingeniero Eduardo Estrella asumirá el cargo de ministro de Obras Públicas y Comunicaciones. Roberto Ángel Salcedo será titular del Ministerio de Cultura. Luis Miguel de Camps fungirá como ministro de Educación y Eddie Olivares será el nuevo ministro de Trabajo. En un acto con motivo del 10º aniversario del PRM, el presidente Luis Abinader dijo que su gobierno conlleva la gran responsabilidad de seguir gobernando con transparencia, eficiencia y con el compromiso inquebrantable de mejorar la vida de cada dominicano. En Panamá, un grupo de manifestantes protestó el domingo en rechazo a la visita del secretario de Estado de los Estados Unidos, Marco Rubio, en la Plaza 5 de Mayo. Por la manifestación, las autoridades reforzaron la seguridad de los alrededores del Palacio de las Garzas, mientras Rubio sostenía una reunión con el presidente de la República. China, México y Canadá reaccionaron ante las medidas arancelarias impuestas por el presidente de Estados Unidos, Donald Trump. El primer ministro de Canadá advirtió que su país responderá de la misma manera, mientras que la presidenta mexicana rechazó la medida y acusó a Washington de injerencia. Volvemos al país y es que en un despliegue de cultura, música y coloridos inició el domingo el tradicional Carnaval de la Vega 2025 con el desfile de 195 grupos en calles y avenidas. Exhibieron gran atracción y algarabía con los pintorescos Diablos Cojuelos. Cambiamos de tema y es que en condiciones críticas se encuentra una de las 5 personas que resultaron heridas en la explosión ocurrida en la Torre Villa Palmera 457 del sector Piantini en el Distrito Nacional. Supuestamente el suceso se produjo en el restaurante que está en el lado izquierdo del edificio, la cual está compuesta por 2. Jaycee Capellán está en vivo desde las afueras de esta torre en Piantini con los detalles. Adelante, Jaycee, buenos días. Gracias, así es. Tras la explosión registrada el viernes aquí en este edificio que ven ustedes a mis espaldas, cuyo nombre es Villa Palmera, que ubicado en la avenida Roberto Pastoriza, número 457. Miren ustedes cómo es el ambiente, el lugar que fue afectado fue cerrado para evitar, ¿verdad?, que personas estén mirando hacia adentro. Y también desde que llegamos hemos visto la presencia de varias personas que parecieran ser obreros que aparentemente trabajarán en el lugar, así como también personal de seguridad custodiando la zona. Hasta el momento, hasta esta hora de la mañana, no ha llegado personal del Cuerpo de Bomberos ni peritos para determinar qué fue lo que ocasionó la detonación, y nosotros, por supuesto, vamos a seguir haciendo las indagatorias para ver si durante el transcurso del día podemos levantar la información y ver si ya tienen los detalles de qué fue lo que provocó la detonación que ocasionó heridas a 5 personas. Y según informaciones de una fuente cercana a Noticias SIN, uno de los heridos
perdió la vida durante la tarde del domingo. Pero todos esos detalles, por supuesto, van a ser ampliados más adelante en nuestras próximas emisiones y redes sociales. Nosotros es toda la información que tenemos desde aquí. Volvemos a los estudios. Gracias, Jaycee, por esta información en torno a la explosión en ese edificio, que bueno, sí, ciertamente fue el viernes. Yo la sentí porque vivo en la zona, ¿La en el sentiste? sector, sí, cuando escuché la explosión digo, bueno, parece que fue algo grave. Wow. Lo importante aquí también es ver no solo el hecho de la cantidad de heridos y bueno, posiblemente una persona que ya falleció, muy penoso esto, sino también qué impacto pudo haber tenido esa explosión en la estructura en sí misma del edificio. Ese edificio todavía no está ocupado, es un edificio nuevo, pero si esa explosión provocó algún tipo de fisura o de afección en la estructura, entonces habría que ver, porque si no, entonces no sería habitable, pero de eso no se está hablando. Pero no se está hablando de eso y hay también la posibilidad de que haya causado daños a las otras estructuras que están más próximas al edificio. Quizá no daños estructurales, pero simplemente estamos especulando porque para esto hay que hacer los estudios técnicos de rigor. Ahora, tampoco está claro del todo qué fue lo que pasó. Se alega que se está instalando un restaurante en esa plaza y que cuando se estaba haciendo la instalación de gas fue que se produjo la explosión que dio con esta tragedia que vivimos el viernes, ¿no? Pero además, como comentabas, Esteban, está no solo la posibilidad de que se hayan causado daños a esta estructura, sino a estructuras circundantes. Circundantes, así es. Pero bueno, como decías al principio, el presidente Luis Abinader este fin de semana movió mucho la opinión pública porque se produjeron cambios importantes en el gabinete gubernamental. Entre los más importantes está, bueno, la sustitución de Milagros Germán en el Ministerio de Cultura, y está Roberto Ángel Salcedo, que pasa a la lista de los padres e hijos en el gobierno. Hay que dar seguimiento a eso, sí. Padres e hijos en el gobierno. Entonces, sí. Roberto Ángel Salcedo ahora va a ser el ministro de Cultura. Está la entrada también al gobierno, al tren gubernamental. Bueno, pero de ella Olivares. estaba. O sea sí, que él estaba. Bueno, sí, ahora pasa a ser ministro. Pasa a ser ¿verdad? ministro, sí, porque exacto. como quiera estaba Él en la estaba, lista porque su padre fue designado embajador recientemente. Correcto. Pero el punto es que también entra al gabinete gubernamental Eddie Olivares, el dirigente importante del Partido Revolucionario Moderno, que estaba en el banco durante más de 4 años y ahora pasa a ser ministro de Trabajo. Porque sustituye en el Ministerio de Trabajo a Luis Miguel de Camps, que dicho sea de paso hizo una muy buena labor en esa institución. Y te iba a decir que Eddie Olivares, que efectivamente estaba en la reserva sentado, ¿verdad? Es una persona que tiene una aceptación elevadísima y es un recurso que yo pienso que puede realizar una excelente labor. Es de esa gente como que cae bien. Sí, cae de esos bien. políticos que caen bien. No tiene tasa de rechazo. No ¿no? tiene ni siquiera en partidos diferentes al suyo. Correctamente. O sea, él la gente de diferentes partidos le cae bien. Yo creo que puede hacer un buen trabajo ahí. Y bueno, y hablando de a quién sustituye, a Luis Miguel de Camps, que es dirigente del presidente de un partido aliado al PRM, el Partido Revolucionario Socialdemócrata, el partido que era de Atoy de Camps. Luis Miguel de Camps pasa al Ministerio de Educación. Qué bueno, qué bueno, tengo que decirlo, super ministerio. Porque el ministro que estaba ahí no dio pie con bola, El ministro Ángel Hernández, yo no sé, yo siempre decía aquí que era el ministro más dichoso, porque yo no sé cómo que el presidente, pero parece que el presidente está buscando la manera de ver cómo lo sustituyo, a quién voy a poner en su lugar, que pueda garantizarme que va a hacer un trabajo más o menos adecuado. El caso de Luis Miguel de Camps demostró en el Ministerio de Trabajo que tiene una capacidad extraordinaria de consenso con la clase sindical. Y eso se demostró en acuerdos que se hicieron en el Consejo Nacional de Seguridad Social para mejorar algunas situaciones de los asegurados, de los trabajadores que cotizan la Seguridad Social, y también se demostró en las discusiones para los aumentos y ajustes salariales que se hacen cada 2 años en discusiones con el sector empresarial y el sector sindical. Y lo digo así porque una de las principales situaciones que tiene el Ministerio de Educación o el ministro de Educación es su relación con el sindicato, el poderoso sindicato de los profesores. Entonces nos imaginamos que con Luis de Camps la situación puede que sea un poco más armoniosa, porque el señor Ángel Hernández nunca se llevó bien, nunca llegó a entendimiento satisfactorio con
el sindicato de los maestros. Y digo así porque al final es inevitable, como quiera que sea, hay que convivir con eso, con ese poderoso colegio, porque está ahí, existe, y si existe, entonces hay que aceptarlo. La asociación La ADP, de profesores, yo dije colegio, una asociación todavía. La ADP, sí. Tú sabes que una de las designaciones que trajo más comentarios, por lo menos en redes sociales ayer, era comentando que a Bartolomé Pujals ya no está al frente de la óptica. De hecho, a quien nombraron es a Edgar de Jesús Batista Carrasco, que es una persona del partido, del PRM, que ha trabajado en esa área de tecnología, pero que no tiene fuera del PRM, digamos, un alto perfil. O sea, que lo vamos a conocer en función pública ahora. Pero ustedes saben que Bartolomé Pujals ha estado bajo la lupa en relación a los casos de los alquileres multimillonarios, etcétera, etcétera. Pero digo yo, Esteban, pero Dios mío, no se va a salvar de la controversia, porque la ley de aviación civil, que es la ley 491-06, exige que, ahí lo designaron, para ir en orden, ¿verdad? A Pujals, lo designaron como embajador representante del país, de la República Dominicana, ante la OASI, que es la Organización de Aviación Civil Internacional. Pero la ley de aviación civil dominicana exige, que es la ley 491-06, exige que que el representante ante el Consejo de la OASI, eso es en el artículo 213, que el representante permanente de la República Dominicana ante el Consejo de la OASI y su suplente, si lo hubiere, que sí lo hay, deberán poseer experiencia comprobada por más de 5 años en materia aeronáutica. Deberán además acreditar su competencia en materia de transporte aéreo. Entonces, esto ha traído controversia a personas que trabajan en el sector porque dicen que Bartolomé Pujals no cuenta con el requisito, con cumplir el requisito que exige la ley. Yo le voy a dar el beneficio de la duda porque yo no he analizado con detenimiento su currículum, desconozco si tiene la experiencia tal vez ha hecho algo en materia. Ahí en aeronáutica y uno no lo sabe. Bueno. Claro que sí. Pero mira, y también entre una cosa y otra, y bueno, y eso hay que revisarlo porque aquí se tienen que respetar los procedimientos y los requisitos para determinadas posiciones. Pero entre una cosa y otra también está el caso de Sigmund Freud, que estaba en alianza público-privada, paralelo a su función como ministro de Administración Pública. Correcto. Entonces ya pusieron ahí a Andrés Lugo Riz en esa posición. Ya lo que está haciendo el presidente Luis Abinader ahí también es respondiendo a un reclamo que venían haciendo los mismos PRMistas, que decían, bueno, pero tener una persona en 2 posiciones, cuando como quiera hay muchísimos que están en el banco ahí, que quieren algún carguito mientras dura el gobierno, pues entonces ahora se hizo esto. Pero también ahí hay que prestar atención a cosas que se venían haciendo. Yo recuerdo, mira, en FITUR, en la Feria Internacional de Turismo, turismo como quiera. Y a mí me sorprendió la forma fría, limitada y sin entrar en detalles como el ministro de Turismo, el señor David Collado, respondió a una pregunta que se le hizo sobre lo que se estaba haciendo en Pedernales. Ajá. Pedernales es un proyecto turístico, eso es turismo por donde quiera que usted lo vea. Aun cuando no está a cargo del ministro de Turismo, correcto, eso va a caer como quiera en el Ministerio de Turismo. El asunto es que en la rueda de prensa ahí le preguntan al ministro sobre las inversiones que están haciendo en Pedernales, y el asunto de que, bueno, Pedernales, imagínate tú, el aeropuerto, la carretera, el buque insignia del gobierno en materia turística. Y este señor respondió diciendo, el señor David Collado, ese proyecto no está a cargo del Ministerio de Turismo. Ouch. Punto. No dijo más nada. Punto y bolita. Lo cual a mí me llamó la atención, porque yo dije, bueno, pues tú como quieras lo ponderas, porque tú puedes decir, bueno, nosotros somos los que estamos construyendo, pero realmente va a ser algo interesante, No, nada. Ese proyecto no está a cargo del Ministerio de Turismo. Lo que me hizo pensar a mí que ahí posiblemente estén ocurriendo cosas sobre las cuales él, que tiene vocación presidencial y tiene sus aspiraciones, seguro él no quiere verse involucrado. Porque por la forma en que contestó te da la impresión de que él dijo, yo no quiero tener nada que ver con eso. Distancia. Sí, como que marcó distancia. Fue muy frío en ese aspecto, aun cuando se trata de un proyecto del ámbito turístico. Entonces, bueno, también en otra función que había una persona ocupando dos carteras, 2 instituciones, está el RD Vial,
también, ¿te Sí, acuerdas? Que era Vial, otro sí. otra de las designaciones dobles. La estaba ocupando Jean-Louis Rodríguez, concomitantemente En Apordón. en Apordón. Sí. Entonces, también había reclamos, los mismos PRMistas. Bueno, designaron a Hostos Rizic, que estaba en el BESIE, en el banco que corresponde al sistema del SICA, de integración centroamericana. Centroamericana. Entonces, no sé a quién designaron al frente del BESIE, me imagino que es el directorio que tendrá que, junto con la República Dominicana, hacer esa designación. Lo cierto es que RD Vial ahora cae, ya no está Jean-Louis Rodríguez haciendo la doble función. Entonces también tenemos la designación del ingeniero Eduardo Estrella en el Ministerio de Obras Públicas y Comunicaciones. Es la segunda vez que ocupa la cartera porque él la ocupó del año 1990 al 94. De hecho, no se llamaba ministerio en esa época, se llamaba Secretaría de Estado de Obras Públicas y Comunicaciones. Sí, fue ministro, bueno, secretario de Obras Públicas en el gobierno de Balaguer, porque debemos recordar que Eduardo Estrella viene del Partido Reformista. Y fíjate algo, de ahí sale Ascensión. Ascensión tuvo dificultades en el Ministerio de Obras Públicas, no por malos manejos, porque fíjate que sale limpio de ahí hasta ahora, sino porque él fue cuidadoso. La burocracia estatal, parece que digo, bueno, ya hay un exministro que lo metieron preso, entonces déjame yo manejarme con cuidado. Y entonces eso hizo que fuera lenta la ejecución y la terminación de las obras. Más que por falta de eficiencia, fue por ser más cuidadoso de lo debido, en el sentido de que quizás no quería involucrarse en situaciones que pudieran afectarle. Le vino tomando, vamos a decir, el ritmo a obras públicas como en el último año prácticamente, pero en los primeros años fue bastante lento el gobierno en la ejecución de obras. Y ahora, con Eduardo Estrella en obras públicas, yo temo que eso pueda continuar así de lento. Ouch. Lo digo porque Eduardo Estrella es un hombre sumamente cuidadoso y quizás uno de los hombres que tiene la conservador. Fama, sí, un hombre conservador, hasta lo último. Un hombre que se le conoce su honestidad y su rigurosidad con el respeto a los recursos del Estado. Entonces, ahí en obras públicas posiblemente no tengamos una agilización de la terminación de construcción de obras como pudiera esperarse, porque si Ascensión fue conservador, el señor Eduardo Estrella es mucho más conservador todavía, así que los constructores van a tener que sentarse y alinearse, los contratistas de obras públicas, con Eduardo Estrella, porque ya los conocen y saben que se trata de una persona muy rígida, muy rigurosa con relación a el manejo de los recursos del Estado. Mira, el que estaba al frente de Edenorte, Andrés Cueto, lo iba a mencionar. Es verdad, lo mandaron a Corazán. Y están relajando, dije que en el Cibao no tenían luz y ahora no van a tener agua. Señor, la gente terrible. No, pero es interesante también algo, mira, de los tres administradores de las distribuidoras de norte, de sur y de este, en el pasado eran designados por decreto. Incluso el presidente Luis Abinader los designó por decreto en el año 2020 cuando llegó. Sin embargo, luego con la creación del Consejo Unificado de las Sedes, que dirige actualmente el señor Celso Marrancini, lo que se ha establecido es que ya los administradores de las EDE no son designados por decreto, sino que son designados por el Consejo. Quiere decir que están bajo el control directo prácticamente de Celso Marrancini. Así es. Así lo hizo el CUET en EDESTE, donde fue designado por el CUET la persona que está dirigiendo ahí, que tengo entendido que es un individuo de nacionalidad chilena. Entonces también en EDESUR fue designado por el CUET un funcionario que tengo entendido que es de nacionalidad argentina. Y entonces ahora posiblemente vaya otro extranjero a Edenorte, porque ese funcionario era el único que quedaba de los tres designado por decreto. El presidente ahora lo acaba de sustituir a Andrés Cueto, que lo mandó para Corazán, la Corporación de Acueducto de Santiago, y entonces ahora le toca al CUEP, al Consejo Unificado de las Sedes, a cargo de Celso Marrancini, designar al nuevo administrador o gerente general de Edenorte, porque no va a ser designado por decreto, porque ya esa práctica quedó en el pasado. Vamos a ver a quién va a poner don Celso en Edenorte, que dicho sea de paso, es de las distribuidoras, de las tres distribuidoras, la que presenta los números menos negativos, no voy a decir positivos, sino los menos negativos, es la que se ha manejado con mayor eficiencia, la que tiene menores niveles de pérdida. Ojalá que la nueva administración pues la mantenga de esa forma, porque si pasa lo mismo que en EDESTE o en EDESUR, que también ha ido empeorando,
pues sería bastante catastrófico para los usuarios, o los clientes, mejor dicho, del servicio eléctrico, porque los usuarios no pagan, los clientes sí pagamos. Tú sabes que me llama mucho la atención que con la designación de el ingeniero Estrella, Eduardo Estrella, en el Ministerio de Obras Públicas, y al colocar a Deligne Ascensión como ministro sin cartera, estamos dándole una de las principales, bueno, las dos principales carteras, los dos principales ministerios, bueno, no los dos principales, pero dos de los principales, que son educación y obras públicas, están en manos de aliados, partidos aliados del PRM, lo que me lleva a cuestionarme qué va a pasar internamente, porque en el caso de Deligne Ascensión, él también es secretario de organización del PRM, o sea, él tiene una función ejecutiva en el partido. También me lleva a preguntarme si no le van a cumplir a Zorrillo Osuna. Y hubo uno también que sometió al presidente, que dice que le incumplió un pacto, un aliado de la APD, creo que, no, la APD no, perdón. Déjame no decir que el otro día, tú sabes que se le han cumplido a poquitos aliados. A pocos aliados. Pero hay algunos aliados que le han cumplido bien. Y sí, algunos no, pero claro. Pero mira, el caso de Eduardo Estrella le ha ido muy bien. Eduardo Estrella tiene varios funcionarios también que son de su partido, de por C, Dominicanos por el Cambio, el partido de Eduardo Estrella. Hay varios funcionarios, instituciones más pequeñas que son de su partido, incluyendo el director de pasaporte. Incluyendo el director de pasaporte. Y el caso de Zorrillo Osuna, bueno, el presidente posiblemente está dando vuelta para nombrarlo, porque si el presidente ha revisado la gestión de Zorrillo Osuna en el INESPRE, deberá recordar que va a tener que ponerlo en un sitio donde pueda hacer cualquier clase de gestión, pero tú lo no voy a decir otra cosa, cualquier clase de gestión, y que esa clase de gestión no vaya en perjuicio de los intereses del Estado. Digo así porque me imagino que el presidente debe tener información de cuál fue la gestión del señor Zorrillo Osuna en el INESPRE, empezando por el hecho de que ni siquiera le reportaba a la tesorería de la Seguridad Social la cotización de los empleados de esa institución, y por eso hay hoy día una cantidad importante de ex empleados del INESPRE que ya cumplieron sus años de servicio y que no han podido demostrar que eran empleados efectivos de esa institución porque no hay cotizaciones registradas en la Seguridad Social. Eso, entre algunas otras cosas. Pero habrá que nombrarlo porque, bueno, es un partido aliado. Sí, claro, y tú sabes que hubo un acto público donde él puso a prometer al presidente que lo iba a designar. Eso, sí. ¿Tú te acuerdas? Sí, por eso que lo traigo a colación. Pero hubo más designaciones, algunas designaciones, digamos, de direcciones generales y demás, viceministerios. Veo que Amaury Sánchez pasa al gobierno. Amaury Sánchez es viceministro de Creatividad y Participación Popular en el Ministerio de Cultura. Va a estar en el equipo ahí con Roberto Ángel. Sí. Roberto Herrera Polanco, Dirección de Infraestructura Escolar en Educación. Zulín Joa va a estar en el INAFOCAM. David Herrera Díaz en INESPRE. Sí, sustituye ahí a este joven, que es hijo de doña Sonia, sí. El nieto del presidente Antonio Guzmán en el INESPRE, sí. Y también, entonces, por Roberto Ángel, que estaba en el PROPEP, nombraron a Roberto Darío Polanco Tejada. Tomás Emilio Durán va a la Corporación de Acueducto y Alcantarillado de Puerto Plata. Alejandro de Jesús Abreu, presidente del Consejo Nacional de Drogas. José Antolín Polanco Rosa, dirección del Consejo Nacional de Fronteras. Oneida Félix Medina, gobernadora civil de la provincia de Barahona. Entre otras designaciones, pero tú sabes que el viernes, déjame hacer esta aclaración, nosotros estábamos hablando de y ahorita vamos a hablar de los bonos con el secretario general del PLD que va a estar con nosotros. ¿Cuánto dinero? Pero estábamos comentando la auditoría que circuló del programa de los pagos a los artistas, y yo dije que me parecía extraño que lo habían aprobado en el 2023 y que no lo habían circulado. Y quiero corregir eso, porque sí la publicaron. O sea, se aprobó por la Cámara de Cuentas
y se publicó. Entonces lo quería aclarar porque no nos equivocamos por encargo. O sea, Sí, es real. Como hubo mucha campañita en el fin de semana. En sí. el fin de semana hubo mucha Sí, campaña sí. por los cambios. Entonces quería hacer esa precisión para que estemos claros. Sí, Que sí, cuenta sí. clara conservan amistad. Qué bueno que lo aclara. Y bueno, entre otras cosas, suman 3 los muertos y los 2 heridos tras el derrumbe de un edificio en construcción en el sector de Villa Nazaret. Eso fue en la provincia de La Romana. Miren las imágenes, señores. Las autoridades adelantaron que la edificación no contaba con los permisos del ayuntamiento y que los propietarios habían recibido una advertencia de detener la construcción, pero no se produjo así. Entonces esa situación terminó en esta tragedia que vemos ahí. Tenemos algunas declaraciones de algunas personas relacionadas en torno a esto. Vamos a escuchar. Pero la condición de él era crítica porque él tenía todo el peso del edificio encima de él, e incluso una persona fallecida al lado, aunque él tuvo mucho tiempo vivo, este tipo de lesiones, y por la dificultad de que había que apuntalar el edificio, asegurarlo y poder levantar el edificio con técnicas para poder extraer a esta persona, fue bien difícil. Por eso duramos bastante en poder hacer el rescate y hacer la recuperación del último cadáver. Es una obra totalmente empírica, o sea, hemos determinado que no poseía permiso, no poseía ningún tipo de reglamentación. Sí se había hecho un requerimiento del CODIA de que detuvieran la obra para chequeos legales y demás. Ahora nos resta hacer la labor de inspección para redactar el informe correspondiente, para tener ya todos los detalles. Rendir un informe determinadamente, posible causa, motivo y daños, equipos utilizados y por demás. Bueno, así las cosas, vamos a ver cómo transcurre todo este tipo de investigación, ojalá que haya algún tipo de consecuencia. Y antes de irnos a la pausa, Yolanda, rápidamente, en el ámbito internacional, el presidente Donald Trump sigue creando ciertos estragos y ya dispuso el aumento o la aplicación de aranceles para determinados productos importados desde Canadá, desde México y también desde China. Y de inmediato los presidentes o las autoridades de esas naciones pues respondieron. El caso, por ejemplo, de Justin Trudeau, primer ministro de Canadá, que dijo que va a responderle a Estados Unidos de la misma forma en que Estados Unidos esté actuando con relación a este tipo de situaciones. Está también el caso de Claudia Sheinbaum, que es la presidente de México, que dijo que no va a aceptar injerencia en su país con relación a medidas que ha tomado Estados Unidos. Y el caso del gobierno de China, Xi Jinping, bueno, ha informado que van a presentar algún tipo de denuncia o de queja ante la Organización Mundial del Comercio, porque el presidente Donald Trump ha aumentado aranceles entre 10 y 25%.